Bien. Alors, زعما غادي on va travailler le marketing sur la base que vous n'aviez jamais vu quelque chose qui s'appelle marketing. يعني غنبداو à zéro. Donc الناس اللي طالعين بلا داك ال background كيقول لك لا، خاص يكون عندي des notions de base. Oui, ولكن heureusement que les cours ولا les supports اللي عندكم ما فيهمش هذه القضيه، يعني حتى les profs كيتعاملوا مع les étudiants على اساس c'est la première fois, vu que déjà ما بين S3 S5 كاينه S4، واي semestre كتجي فكدير لك gommage ديال داكشي اللي قريتي، يعني كيبقاو دوك اللقطات ولكن les détails ما كيبقاوش. Ça, c'est normal، عادي جدا. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? اول حاجه، on va faire واحد le brainstorming. Donc, vous allez m'écrire tous les mots, toutes les notions qui ont une relation avec le marketing. Ça veut dire, qui vous dit marketing, شنو اللي كيجيكم à l'esprit? Qu'est-ce qui vient à l'esprit? Des noms, des mots plutôt، يعني غير كلمات عندهم علاقة. OK, alors بلاتي بلاتي باش من OK, donc عندي produit. OK, garde, ça marche. Quoi d'autre? Alors, des mots ayant une relation avec le marketing en général. الكلمات اللي بحال الا قلتهم لك كاملين غنقول لك هذه ça reflète quoi. Donc بحال مثلا، je sais pas، الا قلت لك الشريعه، العبادات، هذا غتقولي التربيه الاسلاميه. فهمتوا كيفاش؟ Voilà, consommateur, très bien. Bien, client. Ok. Ça marche. Fournisseur. Quoi d'autre? Ok. مأثر عليكم ال management stratégique parce que قريتوها البارح. Mais c'est pas grave, c'est bien. Déjà, ce sont deux matières attachées. C'est relatif. Bien, marché, très bien. Alors, quoi d'autre? كاين واحد le mot، عرفتي، هو داك ال cœur ديال ال marketing. OK، غناخذ l'environnement، صحيحه، هادشي كله غنخدمو به اللي قلتو. Quoi d'autre? Un mot purement marketing. وعنده علاقه مع ال client, consommateur. قربتي، ماشي attend. شنو كيتسمى؟ C'est attacher le consommateur ou c'est attacher le client. يلا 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 يلا. J'ai proposition. Alors, c'est besoin. Le besoin. Oui, alors, ناخدو achat. Désir. Quoi d'autre? Alors, s'il vous plaît, عطوني واحد quelques minutes. غادي غير نخدم ب 4G حيت عندي مشكل في الضو، donc ال wifi ما غاديش يبقى خدام. غير بقاو نتوما، هي مشات ال connexion، تسناو. Alors, كتسمعوني دابا؟ D'accord, parfait. Bien. Donc, c'est bon. Donc, هادو كلهم ce sont des mots اللي عندهم علاقة بال marketing. Ça marche. Alors, on va commencer déjà par le mot marketing. Alors, marketing, c'est un mot qui se compose de deux mots. Market, c'est marché. Alors, ING, ça signifie l'action. في l'anglais, كنقولوا I'm eating ولا I'm reading. Ou c'est l'équivalence, إلا خدينا le verbe, فجاي من le verbe agir. Donc, si on veut déduire واحد la phrase correcte, on va dire le marketing, c'est agir sur le marché. D'accord. Alors, ملي كنقولوا agir sur le marché, qui va agir sur le marché? شكون هو الفاعل هنايا ديال agir? Qui est le sujet? Alors, qui va agir? Producteur, très bien. Alors là, c'est ce qu'on appelle l'entreprise, tout simplement. Parfait. C'est l'entreprise qui doit agir. Alors, دابا, l'entreprise doit agir sur le marché. Ça veut dire l'entreprise doit agir sur qui? شكون هو le marché? مثلا معايا في الشرح ديال ال marketing, voilà, هما les clients, exactement. Donc l'entreprise doit agir sur les clients. D'ailleurs, alors قبل ما نشرحوا الجمله غنشرحوا شنو الفرق ما بين un consommateur و un client. Alors, à votre avis, c'est quoi la différence بيناتهم اولا كل واحد شكون هو؟ تقدروا تكتبوا لي زعما بال français ديال العربيه عادي، ماشي بالضروره تبقاو تفكروا في des phrases وداكشي، يعني بحال مكونيكتين في واتساب. Alors, c'est quoi la différence entre un consommateur et un client? ولا شكون هو ال consommateur وشكون هو ال client؟ شي proposition، شي تخمين. Consommateur, celui qui consomme les produits بشي طريقه اللي هي ماشي بشي طريقه اللي هي ديما. OK, alors que ال client هو اللي كي consommer ال produit بطريقه ديما، يعني بحال tout simplement غتقول لي consommateur ماشي fidèle و le client كيكون fidèle. OK, voilà. Alors تبع معايا حيت هذه c'est la première définition اللي كيعطوني كاع les étudiants، كلشي كلشي كلشي. Alors شوف، le consommateur راه هو le client, mais le consommateur, il est attaché au produit و le client attaché à la marque. ونعطيكم مثال، يعني consommateur qui consommait le produit و le client qui consommait la marque. C'est-à-dire بحال دابا مثلا انا خدامه في Oriflame, donc je vends du make-up. Alors كاين واحد البنت مشيت عندها قلت لها راه بغيت نبيع لصاحبتك maquillage. Alors غتقول لي كاينين جوج احتمالات، soit غتقول لي لا راه ما كديروش، donc هذيك البنت اللي ما كديرش الماكياج فهي اصلا ماشي consommatrice déjà، صافي هنا c'est barré. Par contre الا قالت لي راه كدير الماكياج، فالسؤال الثاني شنو غنقول لها؟ غنقول لها شنو هي la marque ديال الماكياج اللي كتشري اولا شنو هي la marque اللي كدير. علاش؟ حيت الطريقه اللي غنبيع ليها بها وهي ماشي consommatrice ماشي هي الطريقه اللي غنبيع ليها وهي cliente ديال une marque. C'est-à-dire هذيك السيده اللي ما كتكونسوميش اصلا، يعني n'est pas consommatrice, donc ما عندهاش علاقه بال produit اللي هو الماكياج déjà à la base, donc ما كديروش. Je dois comprendre les freins، علاش هاد السيده ما كديرش الماكياج. Donc الا غتقول لي مثلا حكا راه حيت على وجهي غيدير شي حاجه ولا هذا ولا هذا، فانا غندخلها من داك ال côté ديال غنقول لها لا راه كاين ماكياج اللي هو bio ولا ماكياج اللي à la fois هو فيه ال make-up و à la fois فيه ال traitement، بالعكس راه كاينه واحد l'écran غتبروتيجي لك وجهك من الشمس و en même temps غتبين لك la peau زوينه تا تا تا. Donc غنخدم معاها في هاد les pistes، يعني غنحاول نقنعها باش انها في le premier niveau تولي consommatrice. عاد ديك الساعه خصني نكسبها انا، ملي تقتنع ديك الساعه خصني ندخلها عندي انا la marque ديالي، تبدا تشري من عندي مثلا داكشي ديال Oriflame. Mais par contre هذيك السيده اللي هي déjà cliente ما غاديش نجلس ندوي معاها في الاساسيات ديال الماكياج، هي راه عارفه شنو هو ال fond de teint وعارفه داكشي كامل، mais غنمشي معاها انني نبين ليها بانني l'offre ديالي احسن من l'offre ديال ال concurrent. Donc soit غنبين لها لا par rapport ال prix، soit غنبين لها لا par rapport les choix، غنقول حنا راه عندنا plusieurs choix، soit غنبين لها لا par rapport à la nouveauté، donc غنوريها des produits اللي باقي ما كاينينش في ديك la marque. يعني c'est pas la même méthodologie اللي غادي ندير مع les deux. Donc ال consommateur هو اللي كي consommer ال produit، ملي كتكون كت consommer ال produit عاد كدوز معايا le niveau ديال les clients. Donc مثلا حنايا هنايا في la discussion, on est tous. Des consommateurs de smartphones. كلنا عندنا des smartphones, mais on n'est pas tous des clients ديال Apple, on n'est pas tous des clients ديال Samsung, on n'est pas tous des clients ديال Huawei et ainsi de suite. Donc chacun de nous est client à une marque. يعني غنجمعوا واحد شويه الناس عندهم iPhone, شويه الناس عندهم Samsung et ainsi de suite. Voilà, donc c'est ça la différence بين client ou consommateur. دابا نرجع لهاد la phrase ملي كنقولوا l'entreprise doit agir sur le client. Alors هاد le verbe agir, c'est un verbe صغيور وجامع ليا بزاف ديال les significations. Donc شنو كنقصدوا بان الشركه خصها ت agir على le client? عطوني soit les synonymes او لا عطوني des explications. بحال شي واحد قال لك j'ai pas compris comment l'entreprise doit agir, تقول لي l'entreprise doit, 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 يعني كاع les verbes خاص يكون عندهم علاقه ب les clients. Alors شنو هي agir sur les clients? شنو مثلا, qu'est-ce que je dois faire? Alors, c'est quoi agir sur les clients? Alors, شوف راه le cours en général, ماشي غير هاد la première séance, le cours ديما غيكون interactif, d'accord? حيت انا je suis contre carrément لا في القسم لا في les séances à distance ان l'étudiant غير يسمع, لا, خصو حتى هو يتحرك معايا, d'accord? Voilà, خاصها تعرف le besoin ديال les clients. واخا, donc هاهي étudier les besoins. Quoi d'autre? فكروا معايا غير بالمنطق. انا حيد عليا القرايه, ما بغيتش كاع, ما بغيتش انا des phrases زوينين وداك الشيء. انا خدم معايا غير داك الشيء ال basique, خدم معايا غير عقلك, tout simplement, غير la logique, d'accord? Donc واحد كيقول لك je dois agir sur les clients, donc اش غتقول لي? Donc qu'est-ce qu'il faut faire? Étudier les besoins. واخا, شنو عاوتاني؟ Ok, alors changer d'emballage. C'est ça. هذه هي agir. Quoi d'autre? يلا les autres. فكروا غير في les techniques اللي كدير شركه. فكر, فهمت؟ فكر في داكشي اللي حنا كناخذوه, فهمتوا؟ يعني فكر في راسك انت مع شركتك. ما تمشيش ليا للقرايه ولا شنو الشركات كيديروا chaque jour, شنو كيديروا؟ Justement, voilà la publicité, très bien. Donc, هذه هي agir, c'est ça. Alors, la pub, les promotions, les cadeaux. Alors, agir, c'est influencer, proposer une meilleure qualité. تعطي Alors, désolé, parce que j'adore. Donc, داك ال switch من 3G لل wifi مشات ليا connexion. D'accord. Donc voilà, tout ça, c'est. دابا كتسمعوني مزيان ياك؟ Ok, parfait. Donc, هذه كلها c'est agir sur le client. Exactement. Donc, agir sur les clients, ça veut dire étudier les besoins ديالهم, تعرفهم شنو باغيين, واش كيقلبوا على le prix, واش كيقلبوا على la qualité, واش كيقلبوا غير على الزواق, واش باغيين la garantie, واش كيفاش كيبغيو la publicité, le produit فين كيبغيو يلقاوه et ainsi de suite. يعني خصك vraiment تدرس le client de A à Z باش ملي كتقول ليه هيا l'offre كتمشي عندك بعينين مغمضين, ما كيبقاش عادي ي négocier معاك. Ok, bien. Donc يعني دابا هنا غير شدينا le mot marketing وقسمناه, marketing, c'est agir sur le marché. واخا, alors دابا ملي كنقولوا l'entreprise doit agir sur les clients, هنا عندي جوج ديال الاطراف, donc عندي le client وعندي l'entreprise. Bien, دابا قولوا لي الشركه بصفه عامه, en général, علاش كتجيب واحد l'équipe ديال ال marketing وتخلصهم بالملايين في الشهر؟ اشنو غتستافد من مورا ال marketing? Alors بال logique, alors que l'entreprise va bénéficier derrière le marketing? Qu'est-ce qu'il va bénéficier? شنو غتاخد؟ شنو الربح؟ Voilà, الفلوس. Voilà, c'est ça le mot, exactement. Donc, c'est générer les gains. Voilà. Donc, دابا ال marketing هي علاقة ما بين شركة و client، حيت قلنا agir sur les clients. Donc, ها l'entreprise. ودابا le client اشنو غيستافد من ال marketing؟ الا كانت شركه كتستافد الفلوس، انا ك consommatrice شنو غنستافد من دوك les marketeurs؟ D'accord, واخا produit، ولكن شنو هي الاستفاده اللي غنستافد من ال produit؟ حيت دابا هو ال marketing كتمشي كتزيد تعمق. Donc انا خديت produit واعر بصح. Voilà, c'est la satisfaction, exactement. Donc, meilleure satisfaction du besoin. Bravo, très bien. Donc, c'est ça يعني هذا هو l'objectif ولا هذا هو ال bénéfice plutôt ديال كل partie في ال marketing. OK. Alors, هاد générer les gains, ما غاديش نقولوا على générer des gains, mais غنبدلوا le mot ou la phrase كتسمى c'est créer la valeur économique. Une meilleure satisfaction ديال besoin كتسمى la valeur perçue. C'est-à-dire, دابا هنا انا بغيتكم définition تبقاو فاهمينها وعاقلين عليها pour toujours، يعني بحال حنا غادي نبنيو une définition، ما غاديش غنجيو نقرا عليكم، حيت الحاجه اللي كتقرا facilement ما كيعقلش على l'étudiant. Mais انا غنعطيكم واحد définition très logique، واخا كاع تسالي وداكشي غتبقى vraiment عاقل عليها. Donc اول حاجه، ال marketing n'est pas une science. ال marketing soit كنقولوا عليها discipline، كنقولوا على discipline الا كنا غادي نديروا لها définition على اساس انها كتقرا في la fac ولا في المدرسه وداكشي. Alors ملي كنهضروا عليها في الشركه فكنقولوا عليها ensemble de techniques، حيت هي مجموعه ديال التقنيات، ماشي علم، هي ماشي علم. Donc, c'est un ensemble de techniques. Le marketing, c'est un ensemble de techniques. شكون اللي كيبراتيكيهم؟ Pratiqué par l'entreprise. علاش؟ Pour créer la valeur économique. Donc, marketing, ensemble de techniques pratiquées par l'entreprise pour créer la valeur économique. À travers quoi؟ À travers la meilleure satisfaction du besoin des clients. دابا بحال باقي ما خدمتش بهاد le mot حيت باقي ما فهمتوش، ما غاديش نقولوا لكم شي اللي قلت لكم ما غتفهموا والو، باقي ما دويناش عليه. Donc ال marketing, ensemble de techniques pratiquées par l'entreprise pour créer la valeur économique. Donc باش تربح à travers، يعني بواسطة la meilleure satisfaction du besoin ديال le client. دابا ارى ليا شنو هو هاد، شنو هي الكلمه ديال la valeur perçue. Alors, une question: شنو اللي qu'est-ce qui nous motive pour choisir la marque X et non pas la marque Y, à votre avis؟ Alors, شنو اللي كيخليني نختار marque A وماشي la marque B؟ ودابا voilà, ها qualité، هذيك les offres، عطيني ال détail، عطيني A B C D، ال prix exactement. شنو عاوتاني؟ فكروا في اي نوع ديال ال produit، ما تبقاوش رابطين دماغكم غير بالتليفون وال PC وداكشي، لا، خرج معايا الابعد من داكشي. À chaque fois تفكر شي produit قول شنو هو ال critère اللي كيخليني نختار هذا ال produit، حيت كاين غير فكروا من غير la qualité، من غير ال qualité شنو كيخليك تزعط في واحد ال produit؟ حيت ماشي ديما كناخذوا ال qualité. Très bien, la marque, exactement, c'est vrai. Donc بعد اختارت كنشريو pour la marque. Quoi d'autre؟ Alors, في les vêtements علاش كنتبازاو؟ حيت كاين ما كيتبازاوش على ال qualité ديال ال tissu، ماشي ديما. Alors, sur quoi on se base مثلا في الحوايج؟ Exactement, design, ال couleur حتى هي. D'accord, c'est vrai، راه اللون حتى هو راه critère. La forme, c'est ça, le goût الا كانت ماكله. D'accord. Donc الشكل ديال ال produit، ملي كنهضروا مثلا على l'électroménager راه كنهضروا حتى على سميتو، حتى ال garantie، على l'entretien. OK, واش فيه des détails؟ Exactement. Donc دابا شوف هادشي كامل، الا بغيت نقول لكم عطوني عنوان واحد ديالو، شنو غنسمي؟ ال qualité وال design وال couleur والشكل و la forme، هادشي كامل اللي كيخليني نتزعط في un produit، الا بغيت نعطيه un seul nom, alors شنو غنسميه؟ حيت la valeur perçue راه est la comparaison entre et. Alors هادشي اللي قلتو لي دابا كامل شنو ممكن نسميوه؟ لا ماشي la marque, mais بالنسبه لك انت. Donc بالنسبه لك انت امنيه داكشي ملي كتقولي انا غادا نشري un produit على ود هادي وهادي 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 هذيك هادي وهادي وهادي لا من غير critère, من غير critère, c'est juste critère صحيحه ما عطيني شي كلمه اللي كتبين بان داكشي راه زوين. Non, ماشي ال marketing pour بالنسبه لك انت, c'est quoi? Alors انا غنشري واحد التليفون ب 7000 درهم حيت j'ai adoré الكاميرا وال design وال stockage و هذاك الشيء كامل بالنسبه لي انا, c'est quoi? Non, ماشي satisfaction, c'est les bénéfices. Donc la valeur perçue est la comparaison entre les bénéfices. ودابا كنكومباريو les bénéfices مع شنو؟ دابا نتوما اش غتقولوا لي؟ غتقولوا لي ال prix. اول حاجه غتفكروا فيها هو الثمن. واخا, donc انا غناخذ ال prix وغنخليها entre parenthèses حيت راه ال prix غير partie ماشي هي العنوان. ودابا qu'est-ce qui peut nous empêcher d'acheter quelque chose من غير الفلوس؟ راه ال budget ماشي هو كلشي. دابا هادشي في العادي كيجيك logique ولكن في ال marketing كتمشي لل détail حيت ال marketing هي انك كتزومي على الحاجه. Alors في ال marketing من غير الفلوس وماشي زعما كنعطيكم شي سؤال حجايه لا فكر مع راسك شنو اللي يخلي يمنعك تشري من غير الفلوس؟ عندك ال budget mais ما الا ما كانش داك ال vendeur كيعرف يتعامل. اييه c'est vrai بصح tu as raison. Donc تقدر تعجبك الحاجه وما دواش معاك مزيان وكتقول بناقص من ديك اللعيبه خليها عندك. C'est vrai, c'est vrai. Alors عطوني انا c'est juste, mais انا ما بغيتش شي حاجه جايه من على برا بغيت شي حاجه جايه من عندك انت ما عندكش يعني ال budget راه جيبك mais par contre ال vendeur راه برا, la réputation, c'est externe. عطوني شي حاجه كنساكريفيوها حنا من غير الفلوس باش نشريو. C'est ça la question. لا الشكل راه من برا. عطيني شي حاجه من عندك شي حاجه كتضحي بها. Non, ما تعطونيش دوك اللعيبات اللي عندهم علاقه بال produit. اعطيني شي حاجه انت غتضحي بها يعني tu as de l'argent et en même temps tu peux pas acheter, sachant que عاجبك ال produit. Alors علاش؟ شنو اللي ممكن يمنعني؟ Bah, tout simplement, c'est le temps. راه الوقت. لا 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 الوقت كنهضر على راسك. شوف دابا هضروا على راسكم ما تهضرش لي على برا. دابا مثلا, je sais pas, par exemple عندكم شي cours, d'accord, وعندكم واحد la pause ديال 5 دقائق ولا ديال 10 دقائق وانت في ديك 10 دقائق عندك الفلوس ومشهي واحد الماكله غتحماق عليها mais داك ال resto ما كاينش في داك ال quartier كاين في quartier بعيد. Donc, ديك الساعة tu as de l'argent et en même temps, tu peux pas te déplacer pour acheter هذيك القضية. D'accord? أولا parfois, كتكون مثلا شي pièce مثلا عجباتك وكاينه في plusieurs boutiques مثلا واحد البوتيك حداك وواحد البوتيك كاينه في الاخر ديال كازا. الا vraiment زعما si tu as adoré هذاك ال produit راه غادي à part فلوسك راه غتكونساكري نص نهار على قدو وغتمشي والطاكسيات والطرام والمراكب باش توصل باش تاخذ هذاك ال produit. Voilà. يعني واش حداك وإلا كنتي ما فيك ما يكونساكري le temps كتقول صافي بناقص انا غنشونجي كاع صافي ما عندي ما ندير به وتا مره اخرى ان شاء الله الا كتب وغادي ناخذو. D'accord? Donc on consacre le prix et on consacre en même temps le temps. وهاد جوج شنو كيتسماو؟ كيتسماو les coûts perçus. وعلاش كنسميو la valeur هذه؟ علاش مسمينها كلمه perçue? Ça veut dire la valeur, elle est personnelle او لا elle est relative يعني كل واحد وكيفاش كيشوفها. Donc ماشي كلنا on valorise pas les produits de la même façon, d'accord? Donc soit tu partages avec quelqu'un la même valeur يعني كتفالوريزيو الحاجه بنفس الدرجه soit مثلا غتفالوريزي اقل من داكشي اللي كيقول غتقول لي لا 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 راه quand même, ça mérite pas مثلا هذا ال prix, soit كتبان لك العكس كتقول par exemple بالعكس راه كتستاهل اكثر. Donc soit ما كتستاهلش soit كتستاهل اكثر soit هذاك هو ثمنها. هذه هي la valeur يعني elle est personnelle, chacun perçoit la valeur. Selon plusieurs critères, d'accord? على حسب تجربته، على حسب مثلا حتى الواحد ملي كيكون par exemple غير قاري ال marketing، كي tellement كتقرا الحاجه كتبقى دير بالك لا تبياجا. Donc ملي كتغرق شويه في ال marketing، حتى ملي كيكونوا شي propositions كتبقى تفكر، كتقول لا لا، انا ما غاديش نتقولب بحالي بحال الناس الاخرين. Donc انا حشومه كنقرا ال marketing وبلاتي نفكر فيها واش مسلكاني ولا ما مسلكانيش. Donc يعني la perception كتختلف، donc la perception change d'une personne à l'autre. OK، دابا نقادو ال définition وغنقولوا ال marketing، يعني بحال conclusion. دابا ماشي جيت فرضت عليكم، بحال ناقشنا ال définition حنا غنوصلوا لها، est un ensemble de techniques permettant à l'entreprise de créer la valeur économique à travers la création de la valeur perçue pour le client. Vraiment, بغيتكم تفهموا la définition. Donc, marketing, ensemble de techniques permettant à l'entreprise de créer la valeur économique à travers la création de la valeur perçue pour le consommateur. Donc, ديما كنفكر في الطرفين بجوج، الشركه وال consommateur، بجوجهم خصهم يستافدوا. OK, donc هذه غير entre plusieurs définitions في ال marketing. Alors, comme on peut dire, le marketing avant tout، نطول عليكم بحال هادشي ديال الواتساب، يعني قبل ما كتفلسف مع الواحد كتقولي ال marketing avant tout est un état d'esprit. C'est-à-dire un art. Alors ملي كنقولوا un art، شوف بحال مثلا دوك صحاب الزريعه اللي كيكونوا في les grands boulevards، كيكونوا على الشارع. المهم en général مالي الزريعه اللي كيكونوا كبار، هذاك مول الزريعه ما قاريش ال marketing، ولكن الطريقه باش كيستف ديك السلعه ديالو، الا رول لك الى مثلا الا رول لي انا ال magasin وقال لي دخلي استفا، ما غنعرفش نستفا بحالو. يعني واخا انا كنفهم في ال marketing وقاري ال marketing، mais ما غاديش نعرف ندير la mise en place ديال les produits. C'est pour ça كنقولوا ال marketing c'est un art، يعني بحال c'est quelque chose donné، يعني واحد l'esprit كيعطي لك الله، يعني كتكون ديك ال créativité، كتكون ديك النظره المختلفه على عباد الله، كتكون عندك شي حاجه جديده، la nouveauté, l'innovation. Donc c'est pour ça كنقولوا marketing avant tout، قبل ما تكون قرايه راه هي état d'esprit. يعني راه ممكن تقراها و malheureusement ما عندكش داك l'état d'esprit. OK، المهم راه في le cours ان شاء الله ملي غنبداو في le cours la semaine prochaine، ديك الساعه on va voir d'autres définitions. Mais راه vraiment ال marketing عنده واحد le nombre de définitions illimité، يعني راه كل étudiant يقدر ي adopter ال définition اللي قال ليه راسو. يعني ما c'est pas du Coran، ماشي شي حاجه اللي غادي نحفظوها هكاك وغادي نبقى نعرض فيها، لا، يعني vous êtes libre tout simplement. OK, donc ça c'est la définition, ça marche. Alors غادي نمشيو la démarche marketing. La démarche marketing, c'est quoi? هما les étapes اللي كدوز منهم اي entreprise قبل ما كتبدا، d'accord? Donc avant de soit تبدا à zéro، يعني يلا اول مره غتحل، او لا ت lancer une nouvelle activité ولا ت lancer un nouveau produit. Donc كاينين des étapes. Alors, à votre avis, c'est quoi la première étape? Donc نفترضوا شركه étrangère, donc elle vient de s'installer au Maroc. Bien, pardon. Étude de marché, c'est ce qu'on appelle étude de l'environnement. Alors, هنا فين vraiment غينفعنا داكشي ديال ال management stratégique، حيت ال management stratégique وال marketing, ce sont deux matières complémentaires. وال management stratégique هو l'étape 1 ديال ال marketing. Donc باش دير ال marketing كتكون عندك مرحله قبل سميتها ال management stratégique، هي l'étude، parce que ال management stratégique كتقراو فيها كيفاش تدرسوا ال marché en général. OK. Alors دابا قولوا لي هاد l'environnement اللي هي كلمه globale، عطوني les détails ديالها. Alors, qu'est-ce que je dois savoir? Déjà قبيله كتبتوا لي بزاف، قلتوا لي client, voilà, concurrent, fournisseur, quoi d'autre? Justement, donc هما les concurrents, هما les concurrents، المنافسين هما les concurrents. Alors شكون عاوتاني؟ اولا شنو؟ ماشي بالضروره شكون، حيت حنا كنقولوا شركه اجنبيه جات للمغرب، donc شنو خصها تعرف على المغرب déjà بعدا قبل ما تمشي les clients ديال المغرب و les fournisseurs ديال المغرب، المغرب كمغرب كبلد. Alors, qu'est-ce que je dois savoir à propos d'un pays pour lancer un investissement? Le prix, نقدر نقول لك les prix ديال les concurrents. Donc, ça fait partie des concurrents. بشحال كيبيعوا الاخرين، هما المنافسين. Alors, qu'est-ce qu'il faut savoir? اش كاين في ال marché؟ ودابا ال marché راه هي كلمه globale، حيت ال marché راه هما les clients. Alors, sécurité, très bien. Sécurité, c'est juste, mais je vais juste modifier le mot. Donc, c'est stabilité politique. Alors, quoi d'autre? Alors, qu'est-ce qu'il faut savoir? يلا يلا، هادشي راه كله قريتو البارح مع علي. Alors شركه جايه من بلاد واحده اخرى وغتدخل المغرب، عطوني شنو خصها تعرف على المغرب بال logique، بال logique. Voilà, la main d'œuvre. Quoi d'autre? يلا سير، شنو عاوتاني؟ Exactement. ال métier، الثقافه ديال الشعب، OK، ال culture، ال météo كتسمى ال climat، هو l'écologie en général, c'est l'écologie, exactement. ال besoin ديال ال consommateur marocain، ها هو ال client، صافي déjà دوينا عليه، donc c'est le client. La classe cible هي les clients. غير فكروا، غير فكروا، خليكم في المغرب. Alors شنو خصني نعرف على المغرب؟ ال local ديالي انا فين غنحل، واخا شنو عاوتاني؟ Mais خليكم في المغرب كبلد، شنو خصني نعرف عليه؟ راه كاين واحد l'outil قريتوها apparemment البارح مع علي. Voilà, les lois. واخا سير، شنو عاوتاني؟ باقي لي نقطه مهمه وحنا كنهضروا على l'investissement، donc شنو هو le volet principal اللي خصني ندرس؟ واش غنربح ولا لا؟ Mais بغيت un mot. ال droit هما les lois, le droit national commercial هما القوانين، c'est juste، هما القوانين. ال budget هو le client، حيت ال budget ديال le client. La culture كتبناها. Alors انا غنزيدكم religion. يلا، quoi d'autre? واش قريتو البارح PESTEL او لا؟ En général، ماشي البارح، واش عاقلين على PESTEL؟ حيت كاع الدراري لقيتو عاقلين عليها بال management. لا، نسى عليا force, faiblesse. دابا PESTEL بوحدها، واش عارفينها شنو هي؟ Voilà, donc PESTEL, c'est politique. Voilà, هادشي اللي خصني نعرف. Économie, sociale, c'est ça, c'est ça. Technologie, l'écologie, légal. دابا تبعوا معايا مزيان هاد l'environnement اللي قلتو لي، انا غنقسمو لكم. Alors كاين l'environnement interne. هي الشركه. Alors, الشركة elle doit étudier trois facteurs. Facteur financier, واش عندها capital, facteur humain, الناس اللي غيخدموا معاها, et facteur technique. Tout ce qui concerne les machines وداكشي. Donc ça, c'est l'environnement interne. L'externe كيتقسم لجوج. بلاتي. Voilà. Donc l'externe كاين le macro environnement هو PESTEL. دابا politique, économique, sociale, technologie, écologie, légale. إلا قلت لكم عطوني définition ديال هادشي كامل, c'est un ensemble de quoi? Alors, un ensemble de quoi? لا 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 لا، نسى عليا القرايه، نسى عليا داكشي اللي قريتو البارح. Alors ملي كنقول لك خصنا ندرسوا المغرب سياسيا، اقتصاديا، اجتماعيا، تا تا تا، donc هادي شنو هي؟ مجموعه ديال شنو؟ Un ensemble de quoi? Alors دوك الحروف الا بغيت نجمعهم في عنوان واحد شنو غنسميهم؟ Ensemble de quoi? لا لا، ماشي contrôle. اقتصاد، السياسه، القانون، مجموعه ديال شنو؟ C'est un ensemble de facteurs, tout simplement. مجموعة عوامل, d'accord? وال micro-environnement. Alors, هما les clients, fournisseurs, concurrents, l'État, distributeur, les agences de com اللي غيصوروا لي الاشهارات، les médias اللي غيدوزوا لي الاشهار. يعني مثلا حنا par exemple في المغرب ما عندناش، malheureusement ما عندناش plusieurs chaînes في التلفازه، donc à la rigueur كتبقى الشركه limitée ما بين 2M، الرباط، MBC 5، ميدي 1، صافي. Donc هادشي اللي كاين. Mais par contre في la radio لا، la radio كاينين بزاف ديال les chaînes، donc هادو كلهم كيتسمى ça fait partie du micro-environnement. Alors, وهادو كيتسماو ensemble d'acteurs. Alors, عاد هاد les deux types d'environnement هما اللي كنلخصوهم par la suite في PESTEL. دابا حيت في ال management stratégique كتقراو غير le quoi، يعني كتمشي beaucoup plus غير شنو هي PESTEL، شنو هي SWOT وكيفاش، يعني في le quoi، في le comment. اما في ال marketing كتقراو في le pourquoi. ما تكونش غير تسمع SWOT صافي فرحان شنو هي SWOT، ولكن علاش كدير SWOT وفين كنديروا SWOT وشنو هي l'étape اللي كنديروا فيها SWOT. يعني كنمشي في le pourquoi des choses beaucoup plus que le quoi et le comment. Alors donc هنا et O et force, faiblesse. Menace, opportunité. Alors, les forces et les faiblesses, منين كيجيو؟ حيت ça, c'est une règle, d'accord? Alors, les forces et les faiblesses. Très bien, voilà, من l'interne. Bien. Voilà, المحيط ديال الشركة. Parfait. وهادو كيجيوني من l'externe. Très bien, voilà. Donc, مثلا une entreprise عندها équipe très compétente, c'est une force. ما عندهاش le fonds de roulement, c'est une faiblesse. Le consommateur infidèle, يعني مثلا كتقول المستهلك المغربي هو مستهلك غير وفي، donc ça, c'est une menace بالنسبه للشركه. الا قلت لك كاينين غير شويه ديال les concurrents, donc peu de concurrents, c'est une opportunité, d'accord? كاينه stabilité politique, opportunité. كاينه situation économique خايبه, menace. Ok, ça dépend. Bien. Donc ça, c'est un. هذه l'étape الاولى. Donc درنا, pardon. Donc on a diagnostiqué l'environnement. L'étape 2, c'est quoi? C'est marketing stratégique. Il y a segmentation, ciblage, positionnement. Alors قبل ما نمشي l'étape الثالثه، الا رجعت معكم هنايا للميكرو في هادو، قولوا لي شكون هو l'acteur le plus important عند الشركه؟ وحنا bien sûr كندرسوا ال marketing, donc على من خصنا نتفوكاليزاو اكثر؟ Alors في ال micro-environnement هنايا, voilà, c'est le client ولا le consommateur? Très bien. Donc انا نديرها بالروج وانا غنقول لكم علاش من بعد. Ok, parfait. Donc, bien sûr, هاد les deux étapes ما غاديش نشرحوهم حيت هما le cours, donc ما غاديش نحرقوا فيهم، نحرقوش المراحل. Mais par contre هذيك l'étape الاولى غتنفعنا في واحد ال chapitre غنلقاو راسنا صافي déjà درناها, donc ما غاديش نضيعوا فيه الوقت بزاف. Après عندي marketing opérationnel اللي كيتسمى aussi mix marketing، اللي هما 4 P: produit, prix, place, les distribution. Ou promotion. Attends. Parfait, ça fait. Donc, le marketing fait ثلاثة ديال les démarches, d'accord? L'étude de l'environnement, marketing stratégique ou le marketing opérationnel. دابا انا نعطيكم le plan ديال le cours وغادي je vais le synchroniser مع la démarche، يعني باش كتبقاو غاديين حتى في le cours كيبقى عندكم واحد المنطق، ماشي غير بنادم كيقرا les chapitres وما رابطش بيناتهم. Alors, introduction. Environnement marketing. Le comportement du consommateur. Les études de marché. Ou marketing opérationnel. Voilà. Alors, بلاتي نحاول. نشوف واش غيبانو ليا بحال بحال. صافي، مزيان. Alors هانتوما l'intro ما داخلاش في la démarche, d'accord? انا نحاول نشرح لكم كل étape في هاد الثلاثه فين هما les chapitres ديالها. Donc intro, c'est par la suite. ان شاء الله السيمانه الجايه غنبداو فيها et vous allez voir de quoi il s'agit. L'environnement marketing هي هنايا، هي غتقرا شنو هو l'environnement interne. Donc هذا هو ال chapitre اللي déjà بحال دابا فهمناه، يعني ما غاديش نديتايو فيه بزاف، غادي غير نقراو rapidement حيت vraiment la même chose, l'environnement interne, externe، غتلقاو SWOT، غتلقاو كلشي. ال comportement du consommateur، داكشي قبيله سولتكم، قلت لكم شكون هو l'acteur le plus important؟ هو le client. Donc c'est pour ça كنكونساكريو ليه tout un chapitre. يعني هنا حنا باقيين في l'étape 1. ملي كدير ال format, je peux pas écrire, pardon. المهم هنايا باقا في l'étape الاولى، le comportement du consommateur باقا في l'étape الثانيه. Les études de marché, c'est quoi? دابا الا رجعنا غير لهذا ال consommateur، هذا le client، شركه جايه مثلا من السويد حطات في المغرب، بغات تفهم العقليه ديال le consommateur marocain. Est-ce que vous croyez que غتدخل جوجل وغتكتب le consommateur marocain, article, ok، وغتجلس تقرا واحد النهار ولا يومين وغتقول صافي راه انا فهمت ال consommateur؟ Non, et voilà, c'est non. Alors خاصها دير étude، خاصها دير questionnaire، تسول الناس، تهبط sur terrain. Alors que داكشي عنده قواعدو. ماشي اي étude كتسمى étude وماشي اي questionnaire كيتسمى questionnaire. Donc هنا هاد chapitre 4 شنو هو l'objectif ديالو? C'est comment étudier le marché, يعني les types ديال les études de marché. بحال كنعطيك les techniques الصحاح اللي نهار تبغي دير étude de marché كتكون عارف، كتقول لا راه كاينه ال quanti وكاينه ال quali، وال quanti فيها بزاف ديال les méthodes وال quali فيها بزاف ديال les méthodes، وهو ال questionnaire كيفاش خصو يكون وهو كيفاش خصو يتعمر. يعني كتكون قاري داكشي بقوادو، ماشي غير كتبدا تفكر من دماغك. Donc يعني هاد les trois chapitres كاملين عندهم علاقه فقط ب l'étape الاولى. غتقولوا لي فينا هي ال marketing stratégique? Donc heureusement ما عندكمش فيها détails بزاف. ال marketing stratégique كاينه في، je pense، كاينه في l'introduction، كاينه في la dernière page في l'introduction، كاينه غير واحد ال mini page، يعني نص صفحه فيها شنو هي segmentation، شنو هو ال ciblage، شنو هو ال positionnement. Donc le cours ما كي développيش لكم ال marketing stratégique, mais par contre les études de marché, ils sont très bien développés. Donc l'étape 2 كاينه في l'introduction، يعني غير passage غادي غير ندوزو عليها مرور الكرام، غادي غير نقراوها وصافي. وال marketing opérationnel هي la troisième étape اللي هو ال mix marketing. OK, alors est-ce qu'il y a des questions غير في هادشي اللي قلت وشي حاجه ما مفهوماش? ما تسولونيش على l'examen هادشي parce que جاي من بعد، d'accord? Mais غير في هاد هادشي اللي كتبنا، donc شي حاجه تكتبات وما فهمتوهاش? Donc tout est bien, tout est clair. يعني دابا هادي غير بسم الله، d'accord? غير بحال غير تلاقينا وعرفتوا خديتوا فكره على شنو غادي تقراو. دابا après chaque chapitre كتكونوا عارفين شنو عندكم. Parfait.